Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, gökyüzünün pamuk gibi bulutlarla kaplandığı, nehirlerin coşkuyla aktığı büyülü bir yer varmış. Burası, yeşilin her tonunu barındıran, devasa ağaçların göğe uzandığı düşler ormanıymış. Düşler ormanında yaşayan her hayvanın kendine has bir yeteneği, kendine has bir yuvası varmış. Bu ormanın en neşeli, en hareketli ve yerinde duramayan sakinlerinden biri de sincap tarçınımış. Tarçın, çizgili pofuduk kuyruğu, kocaman parlak gözleri ve bitmek bilmeyen enerjisiyle tanınırmış. Fakat tarçının çok belirgin bir huyu varmış. Her işini aceleyle yapmak ister. Adımlarının hızına kendi düşünceleri bile yetişemezmiş. Bir işi hemen bitirip diğerine koşmak onun için bir alışkanlık haline gelmiş. Günlerden bir gün düşler ormanında tatlı bir sonbahar esintisi başlamış. Yapraklar sarı, turuncu ve kırmızı renklere bürünerek toprağa bir halı gibi seriliyormuş. Bu, tüm orman sakinleri için kış hazırlıklarının başladığı anlamına geliyormuş. Sincap tarçın da sabahın ilk ışıklarıyla uyanmış, eline kocaman bez torbasını almış ve meşe ağaçlarının yolunu tutmuş. Hedefi belliymiş. Ormanın en lezzetli, en büyük meşe palamutlarını toplayıp yuvasına taşımak. Ancak tarçının içini yine o tanıdık acelecilik kaplamış. Hemen toplamalıyım. Herkesten önce bitirmeliyim. En çok palamut bende olmalı, diyerek sağa sola koşturmaya başlamış. Tarçın palamutları toplarken o kadar acele ediyormuş ki, palamutların çürük mü, sağlam mı olduğuna bakmıyormuş bile. Önüne gelen her şeyi hızla torbasına dolduruyormuş. Tam o sırada yolun kenarında ağır adımlarla ilerleyen bilge kaplumbağa Tonton'u görmüş. Tonton, sırtındaki ağır kabuğuyla her zamanki gibi sakin ve huzurluymuş. Tarçın'ın telaşını görünce durmuş ve sevecen bir sesle "Günaydın Tarçın, ne bu acele? Ormanın palamutları kaçmıyor ya, sakin sakin toplasan daha iyi olmaz mı?" demiş. Tarçın ise durup nefes almaya bile vakit bulamayarak "Günaydın Tonton dede, günaydın." "Duramam, hiç vaktim yok, kış kapıda, hemen bitirmem lazım." diye bağırmış ve Tonton'un cevabını beklemeden ileriye, nehir kenarındaki büyük meşe ağacına doğru fırlamış. Nehir kenarına geldiğinde ormanın en hızlısı olan çıta Rüzgar ile karşılaşmış. Rüzgar, nehir kenarında sakinleşmek için su içiyormuş. Rüzgar, ne kadar hızlı koşabilen bir hayvan olsa da, günlük işlerini yaparken her zaman dikkatli ve planlı hareket edermiş. Tarçın'ın nefes nefese, gözleri fırıl fırıl dönerek palamut topladığını görünce yanına yaklaşmış. "Kolay gelsin Tarçın dostum," demiş. "Ama dikkat et, nehrin kenarındaki topraklar son yağmurlardan sonra çok kayganlaştı. Bu kadar hızlı koşturursan dengeni kaybedebilirsin." Tarçın, kulak kabartsa da içindeki o aceleci sese dur diyememiş. "Sağ ol Rüzgar, ama benim senin gibi hızlı bacaklarım yok, o yüzden acele etmeliyim," diyerek nehre en yakın daldaki dev palamutlara doğru uzanmış. Tarçın torbasını tamamen doldurmuş. Torba o kadar ağırlaşmış, o kadar şişmiş ki Tarçın onu taşımakta zorlanıyormuş. Ama o, "Tamam, bitti işte. Şimdi hemen yuvama koşmalıyım," diyerek ağır torbayı sırtlandığı gibi nehir üzerindeki dar tahta köprüye doğru koşmaya başlamış. İşte tam o anda çıta Rüzgar'ın uyarısı gerçekleşmiş. Nemli ve kaygan tahtaya basan Tarçın'ın ayağı aniden kaymış. Dengesi bozulan küçük sincap, havada bir iki tur döndükten sonra köprünün korkuluklarına tutunmayı başarmış. Kendini kurtarmış kurtarmasına, ama sırtındaki o kocaman, ağzına kadar dolu bez torba, elinden kayıp coşkuyla akan nehrin sularına gömülmüş. Tarçın, köprünün üzerinde şaşkınlık ve üzüntüyle kala kalmış. Torba, nehrin akıntısına kapılarak hızla uzaklaşıyormuş. Gün boyunca verdiği tüm emekler, topladığı yüzlerce palamut gözlerinin önünde akıp gidiyormuş. Tarçın, hıçkırarak ağlamaya başlamış. "Şimdi ne yapacağım? Bütün emeklerim gitti, kışın aç kalacağım," diye dövünüyormuş. Onun ağlama sesini duyan çıta Rüzgar hemen nehir kenarından fırlamış. Rüzgar, o muazzam hızıyla nehrin kıyısından ok gibi ileriye doğru koşmaya başlamış. Akıntıyla yarışan Rüzgar, nehrin daraldığı bir virajda nehre doğru uzanan güçlü bir ağaç dalına tırmanmış. Torba, tam altından geçerken pençesiyle torbanın ipini yakalamış ve tek bir hamlede sudan çekip çıkarmış. Rüzgar, sırılsıklam olmuş torbayı çimenlerin üzerine bırakırken arkadan ağır ama emin adımlarla kaplumbağa Tonton gelmiş.
Tonton, üzgün ve dersini almış olan Tarçın'ın yanına giderek onu teselli etmiş. Rüzgar da torbayı getirip Tarçın'ın önüne koymuş. Tarçın, torbasını görünce gözlerine inanamamış. Arkadaşlarına sarılmak istemiş ama bir yandan da çok utanıyormuş. Başını öne eğerek "Sizleri dinlemedim," demiş. Tonton dede, "Sen beni sakin olmaya çağırdın. Rüzgar dostum, sen beni kaygan zemin için uyardın. Eğer acele etmeseydim, dikkatli basıp yavaş yürüseydim, bunların hiçbiri olmayacaktı. Hepinizden özür dilerim ve çok teşekkür ederim." Bilge Kaplumbağa Tonton, Tarçın'ın başını okşamış ve "Özür dilemene gerek yok küçük dostum," demiş. Hayat, sadece bir yerlere yetişmekten ibaret değildir. Bazen yavaşlamak, etrafına bakmak ve adımlarını dikkatli atmak seni her tehlikeden korur. Hızlı gitmek her zaman erken varmak demek değildir. Çıta rüzgarda gülümseyerek eklemiş. Ve en önemlisi Tarçın, ormanda asla yalnız değilsin. Tek başına her şeyi bir anda bitirmeye çalışmak yerine bizlerden yardım isteyebilirdin. Tarçın torbasının ağzını açtığında bir şey daha fark etmiş. Aceleyle doldurduğu palamutların neredeyse yarısı çürük, taş veya kurumuş yapraklarla doluymuş. Yani acele işine gerçekten şeytan karışmış. Nicelik uğruna kaliteyi kaybetmiş. Arkadaşlarının yardımıyla torbadaki çürükleri ayıklamışlar. O gün Tarçın hayatının en büyük dersini almış. Bir daha asla körü körüne acele etmeyeceğine, dostlarının sözlerine kulak vereceğine ve işlerini sindire sindire özenle yapacağına dair kendi kendine söz vermiş. O günden sonra Düşler Ormanı'nda yine neşeyle koşturmuş. Ama ne zaman adımları hızlansa nehrin kenarındaki o dar köprüyü ve dostlarının bilgeliğini hatırlayıp durmuş, gülümsemiş ve yoluna sakinlikle devam etmiş. Masalımız da burada bitmiş.